Kün şerifiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, bugün mayısnıñ 31-i ve Qırım işğaliniñ 824-nci künü. Studiyada sizlerni Müslim Ümerov selâmlay. Berlin Qırımnıñ işğalini tanımay. Bunı Almaniyanıñ Federativ Respublikasınıñ tış işler naziri Frank-Valter Ştaynmayer er yıllıq Potsdam körüşüvleri konferentsiyasında bildirdi. Konferentsiyanı Almaniyalı-Rusiyeli forumı keçire. Siyasetçi öz pozitsiyanı kesen-kes bildirdi. Ukraina şarqındaki vaziyetni ise Ştaynmayer kergin olaraq belgiledi, Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirmesini ise takbih etti. Moskva Qırımğa yol açmağa istey, bunı Ukraina Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ kâtip muavini Mihail Koval bildirdi. Ukraina razvedkasınıñ malümatına köre, işğal etilgen Qırımda 24 biñ Rusiye arbiyleri ve biñge yaqın arbiy tehnika buluna. Ukrainalı işğal etilgen Donbass territoriyalarına OBSYeniñ silâlı politsiya missiyasını kirsetmek teşebbüsi ile çıqışta bulundı. Біля 7 тисяч осіб, що пройшли підготовку на полігонах у Ростовській області Російської Федерації. Наголошую, що серед військової техніки, яка незаконно поставляється Росією, зафіксована доставка новітніх високотехнологічних зразків озброєння, що перебувають на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації. Росія грубо порушує положення мінських домовленостей і не має наміру їх виконання. Російські війська готуються до відновлення активних наступальних дій з метою виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а також пробиття сухопутного коридору до Криму. Введені міжнародні санкції проти Російської Федерації залишаються дієвими, але не є достатніми для примушення її відмовитись від агресивних планів щодо України. İşğal etilgen Qırım büyük maliyeviy yardımını körmeycek. Rusiye Federatsiyasında büyük iqtisadiy programmalar yerine ketirilmeycek. Bunı radio Krım Reali efirinde rusiyeli iqtisadiy mühbiri Sergey Şelin bildirdi. Böyle etip ekspert Rusiye baş naziri Dmitriy Medvedevniñ sözlerini tasdıqladı. Qayd etmeli ki, Medvedev Qırım nefaqacılarınıñ suallerine adiy cevap bergen edi. Para yoq, er keske eyi keyfler. Больших программ ждать не следует никому, и Крыму в том числе. И, разумеется, скажем, если говорить о крымских пенсионерах, то для них не создадут какую-то специальную индексацию, которую не создают для, там, не знаю, для петербургских пенсионеров. Индексации маленькие, больших не предвидится. Для работающих пенсионеров индексации нет совсем. Это признак того, что в бюджете, скажем так, на трансфер пенсионному фонду денег нет. Yalta memuriyeti kiralıq añlaşmalarına baqmadan Primorsk plâjdaki ticaret noqtalarını yoq etmege devam ete. Hatabıç qavehanesiniñ yıqıluvı devamında saipler territoriyağa musafirlerni yibermege tırıştılar. Lâkin politsiya hadimleriniñ yardımı ile ticaret noqtalarınıñ saiplerini şahsiy territoriyadan quvdılar. Tek aqşam üstü prokuratura celp etilgen soñ qavehaneniñ viran etilmesi toqtatıldı. Saipleriniñ fikirince şeer memuriyeti olarnıñ yerlerinde kendi ticaret noqtalarını qurmağa istey. Давай, в отдел, в отдел, все, быстрее! Это мой ребенок, я не должна забрать ребенка! Отойдите отсюда! Заберите дитя. Ну, У меня грудной ребенок за забором, блин, что ты делаешь? Дай, дайте мне сигарету. Уйдите, ребята, помогите, помогите, мы вас вызвали. Помогите, все вас снимают, ребята. Ребята, помогите! Ребята, мы вас вызвали, помогите же! ОМОН, Давайте только начинайте с руки отпускать! ОМОН, пожалуйста! Aqyar qasabasınıñ sakinleri kendi yeşil zonası içün küreşeler. Kelecek mesken evniñ kotlovan yerinde qurucılar çoq yıllıq kiparis ve çegerlerni yoq etmege isteyler. Fevral ayında insanlarnıñ ğayreti ile qurucılıq işleri toqtatıldı. Qasaba sakinleri özleri bağçanı abadanlaştırmağa başladılar. Şeer bağçasını Aqyarnıñ yeşil zonalar sırasına kirsetmege niyetleneler. Lâkin mayıs ayınıñ soñunda anda kene qurucılıq işleri başlandı. Cemaatçılıqnıñ fikirince qurucılıq qanunsız ola bile. Этому скверу 40 лет. И приезжает техника и начинает срывать землю, выворачивать и рыть котлован под дом. Мы, мы не знаем, что делать уже. Мы, мы не знаем. Вот сегодня оповещены все, начиная с губернатора и заканчивая самыми мелкими структурами. Как только они уехали, экскаватор продолжил свою работу. Сейчас представителями застройщика были представлены документы, по которым э, Госстройнадзор поставил их под надзор. Э, основанием для строительства якобы является декларация, зарегистрированная в ГАСКе Украины еще в январе 2014 года. Но э, первоначальный вот как бы момент ознакомления с этими документами вызвал у меня ряд вопросов. Я думаю, что эти вопросы должны появиться у его контролирующих органов, потому что э, заявленные в декларации 256 квартир явно не соответствуют категории надежности строительства здания, третий. Э, это пятая категория надежности. На такой объект должен был бы получаться полноценное разрешение на строительство по э, действующему законодательству на тот момент Украины. Поэтому эм, реальность этих документов вызывает у меня большие сомнения. Nadejda Savçenko birinci iş kününde Ukraina Yuqarı Şurasında çıqışta bulundı. Çıqışı devamında Savçenko qolunda qırımtatar bayrağını tuta edi. O, Yuqarı Şura azalarına muracaatta bulunıp, siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi içün er şeyni yapmağa çağırdı. Minberde asılğan Nadejda Savçenkoğa azatlıq şiarlı plakatnı yañı deputat Kreml tarafından yaqalanlarğa serbestlik şiarğa deñiştirdi. Ukrain siyasiy mabüsleri arasında qırımtatarlar da bar edi. Я в Верховній Раді я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм в вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них. Bu ise soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.